Gito Balois, 30 septembre 1964 au 4 avril 2004, était un musicien africain originaire du Mozambique. Connu à l'origine pour ses collaborations et en tant que membre du trio Tanana, il a également sorti des albums solo en tant que chanteur et bassiste, Ekaya, 1995, Nakuranza, 1997, Herbs et Roots, 2003, et le Beyond, 2008, sorti à titre posthume. Reconnu pour sa voix envoûtante et son style de basse solo, Balois est considéré comme un pionnier du jazz africain et comme l'un des guitaristes les plus respectés d'Afrique australe. Félix Garçao do Rosario Serafim Bernardo Balois, mieux connu sous son surnom de Gito, est né à Matola, au Mozambique. Il a grandi dans la ferme familiale, près de Maputo, avec sa mère, son père et ses frères et sœurs. Il était le fils aîné. Gito était un enfant musicien. Il a appris tout seul à jouer de la musique, en fabriquant ses propres instruments à partir de boîtes de paraffine, de fûts d'huile et de roseaux mis au rebut. Ses premières influences incluent Jaco Pastorius et Bob Marley. À 14 ans, il a emprunté une guitare basse et s'est produit devant les villageois pour aider sa famille. Adolescent, Gito a quitté son foyer pour éviter d'être contraint de se battre dans la guerre civile. À pied, il prend la direction de l'Afrique du Sud avec quelques amis. Avant sa mort, Gito avait beaucoup voyagé, travaillant avec de nombreux musiciens locaux et internationaux. Débutant en Afrique du Sud, Gito part en tournée avec un groupe appelé Pongolo en 1986. En 1987, Tanana est formé par Gito, Ian Herman et Steve Newman. Le groupe a attiré l'attention du monde entier, les amenant à se produire en Amérique, en Australie, en France, au Japon, en Suède et dans divers autres pays du monde. À différentes occasions, il a partagé la scène avec Paul Simon de Simon & Garfunkel, Peter Gabriel de Genesis, Sting de The Police, ainsi que Phil Manzanera, Tracy Chapman et Youssou N'Dour. Gito a travaillé avec Jason Armstrong en 1996 et 2000 sur deux albums, Desert Voices, et a joué de la basse dans le groupe Somewhere Else avec Armstrong, clavier, George Sunday, guitare, et Gaston Goliath, batterie, en 1993. Un projet particulier auquel il a participé était The Shuttle Band, qui mettait en vedette des musiciens d'Europe et d'Afrique du Sud. Il faisait également partie du groupe de musique du Monde Mondetta, composé d'artistes d'Israël, du Canada, de Corée et d'Afrique du Sud. Balois a chanté la chanson « Mountain Wind » sur l'album « Bush Telegraph » de Landscape Prayers, et a également été crédité sur l'album pour la production et le mixage. En 2004, Balois a enregistré « Sweet Thorn », un album en duo avec le guitariste de Landscape Prayers, Nibs van der Spuy. En 2008, « Beyond », un album posthume, est sorti, dont 100% des bénéfices sont reversés au Gito Balois Memorial Trust, créé pour les enfants de Balois. Gito avait commencé à enregistrer les 10 titres et la production a été complétée par Dave Reynolds et des invités dont Steve Newman, Tanana, Paul Anmer, Ian Herman, Tanana, McCoy Emrubata, Moses Kumalo, Pedro da Silva Pinto, 340 ml, Tlail Macken, Tony Cox, Frank Paco, Nibs van der Spuy, Deepak Ram, Ruiso Airo, 340 ml, Bernice Boicagno, Polo Shibanga, 340 ml, Tully MDL Aloz, Elliot Short, Vuma Seko et Graham Sachs. Gito était marié à l'artiste plasticienne sud-africaine Erika Ibert. Ils ont deux filles ensemble. Laura, née en 1996, et Tiva, née en 1997. Gito a été abattu à Johannesburg, en Afrique du Sud, le 4 avril 2004, alors qu'il rentrait chez lui après un concert à Pretoria, laissant derrière lui deux jeunes enfants et sa femme. Il avait 39 ans.